Ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa na ayumbe kyamanĩ kĩĩ nĩmaumanĩa kũtũmĩwa kwa mĩao ya kũkitana na ũmaamai kũsikata amũika ala manakoniw'e kana manakwatĩtwe maikonanw'a na maandamano ma wanangĩko wa malĩ ĩvindanĩ ya Saba Saba na ma Gen Z mwainĩ mũvĩtu matukũ 25. Meweta mĩao ĩĩ yĩtũmĩka naĩ kũtelemya amũika ala meũleana na silikalĩ vamwe na ũteti wa ũlei. Ĩngĩ, DAP-K nĩyakũlya nzama nzaũ ya IEBC yĩyũmbany'e nesa kwalany'a maũnyuvani manini mokĩte, yĩweta meĩthĩwa maseo kũthima ndia ya ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ na vinya wa ũlei malembetanĩ kĩvathũkany'o. Benjamin Mwake na maũvoo. Ũlei kwĩsĩla kyama kya DAP Kenya nĩwaĩthĩa ũtũmĩi mũthũku wa mĩao ya kũkitana na syĩko sya kĩũmamai kwa ene nthĩ mate na mavĩtyo, na mũno mũno amũika ma Gen Z, ateti ma ũlei na ndongoi sya makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkosoa silikalĩ, na mũno mũno ũsumbĩ wa President William Ruto. We had talked about the reign of terror, particularly the issue of the extrajudicial killings and the using of the anti-terrorism laws, the use of the Cybercrime Act to terrorize our Gen Zs and to stifle dissent in this country. Ndongoi ya kyama kĩĩ Eugene Wamalwa nĩwakũlya mũvĩa wa ũsili wa makoani ũthũkũme wĩyũngamĩe wĩna kĩeleelo kya kũsesea mwene nthĩ kĩ-katiba. Wamalwa na ũlei mũamba na ateti ma kyama kĩĩ kya DAP-K nĩmakũlya atongoi ma amwaitũ manengwe ndaĩa vala makũlya mũka wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, mwandu Pastor Dorcas anengwe ndaĩa, ũnĩ ĩtina wa ndongoi ala ingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah kyumwanĩ kĩvĩtu kwonekana ayonoesya ndeto sya kĩvũthya kwa Pastor Dorcas Rigathi. Umeona juzi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akiongea kwa njia ya madharau sana kwa Pastor Dorcas, mkewe wa the second deputy president of our republic. Bwana Kimani Ichung'wah, shame on you. Pastor Dorcas karibu awe mamako. Lazima umpe heshima. Hata kama unamchukia Riggy G, heshima si utumwa, Kimani Ichung'wah. Heshimu Pastor Dorcas na muheshimu kina mama zetu wote katika Jamhuri ya Kenya. Yale madharau pia nimeona Farouk Kibet fanyia Mheshimiwa Sabina, kufanya yeye acheze densi na kuonyesha maumbile yake na kuongea mambo yasiyo ya heshima kwa Mheshimiwa Sabina Chege na kina mama wetu. Tunamwambia Bwana Farouk Kibet, shame on you, Bwana Farouk. Muheshimu kina mama, muheshimu viongozi, muheshimu Wakenya wenzenu. Heshima si utumwa. O na wĩ o vo, nĩmakũlya nzama ĩmpya ya IEBC yĩyũmbany'e ũndũ vaĩlĩte kwalany'a maũnyuvani manini ana ala mokĩte, aiweta meĩthĩwa mũtiani mũseo kũthimana vinya na silikalĩ ya broad-based mbee wa kĩkũngũ kya ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 kũvika. You have many Kenyans, over 50 million, who have entrusted you, Chairman Ethekon, with your commissioners, with great responsibility to safeguard our democracy and to ensure that you preside over a free and fair election that will truly be a historic election that might see Kenya joining the ranks of countries like Botswana, countries like Ghana, countries like Liberia and Nigeria that have had one-term presidents. So, Bwana Ethekon, you might be making history. The annals of history are beckoning to you and your team. Do your patriotic duty and make history. Do not be afraid, be of good courage, and do what is right and what is just and what is democratic according to the will of the people of Kenya, most of whom are saying 70%, actually 80%, that the country is headed in the wrong direction. We urge particularly all institutions, beginning with Parliament, to give the necessary budgetary support to IEBC, our development partners, and all Kenyans of goodwill, so that this key institution can be able to deliver on its mandate. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.